Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga kalian selalu diberikan keberkahan dalam setiap aktivitasnya. Amin. Oke, kali ini saya mohon maaf baru buat konten lagi, dan dikarenakan aktivitas yang menambah itu jadi bikin saya semakin sibuk. Jadi saya bikin konten kali ini karena tadi habis beres-beres gudang, ternyata saya ketemu satu frame trials yang cukup legend sih. Jadi tadi bersih-bersih terus bongkar-bongkar, ternyata nemuin frame trials yang sudah cukup lama banget dan tidak dipakai. Jadi saya kepikiran untuk mau merakitnya lagi dan merestorasinya lagi. Kebetulan spare part juga cukup banyak di rumah, jadi daripada mangkrak kepretel-pretel kayak gitu, mending saya buatin satu full bag lagi trials. Penasaran frame apa yang saya temukan? Oke, jangan lupa subscribe dulu dan ikuti terus video kali ini. Oke? Oke, teman-teman, ini dia frame yang baru saya temukan tadi. Frame Bionix B1 ukuran 26. Kondisinya ya begini. Udah berdebu, terus skotlet-skotletannya udah pada lepas. Dan spare part cukup banyak, ada stem, stang, fork, ada handle rem juga di sini. Ban juga baru ukuran 26. Sini peleknya juga udah ada yang kepasang, jadi tinggal pasang ban aja. Hub juga ada. Di sini kita akan mencucinya terlebih dahulu karena kondisinya berdebu banget. Jadi kita cuci dulu. Oke teman-teman, jadi ini tadi frame-nya sudah saya bersihkan. Tadi yang stiker warna merah itu sengaja saya copotin karena udah jelek ya. Jadi sisa ini bagian dalamnya aja motif karbon, jadi siap dirakit seperti ini saja. Masih bagus sih stiker karbonnya nih. Sebelum memasang, jangan lupa siapkan grease-nya terlebih dahulu untuk melumasi pada bagian head tube-nya. Sedikit aja, nggak usah banyak-banyak. Segini aja udah cukup sebenarnya, supaya saat kita masukinnya itu lebih mudah ya teman-teman. Diolesin atas bawah. Harus merata pokoknya. Nah ini udah rata, yang atas masih kurang rata, kita ratain lagi. Nah oke deh, tinggal pasang headsetnya. Oke teman-teman, setelah diberikan pelumas, langsung kita pasang aja si headset ini. Ini bagusnya taruh mana nih? Ini aja bagian atas. Untuk pasangnya cukup digetok saja memakai palu karet. Oke, langsung terpasang. Baliknya
pasang lagi satunya. Jangan sampai ada space ya di sini. Sebenarnya ada alatnya, tapi saya punyanya palu karet aja, cuman aman, tidak merusak apapun. Oke, sudah terpasang. Jadi kali ini saya ingin merakit bagian rodanya terlebih dahulu, karena saya sudah ready wheel set. Jadi ini sudah terpasang jari-jari dan hub, tinggal pasang ban luarnya saja. Ini bekas sepeda saya yang dulu, dan ini rim depannya juga bekas sepeda saya yang dulu, sama-sama bekas, cuman masih bagus banget nih. Dan untuk bannya, saya di sini menggunakan Maxxis ukuran 26x240. Untuk bannya sendiri ini second ya, second, tapi masih kembangannya masih lumayan bagus. Dan ban depannya juga saya pakai Maxxis yang Kevlar juga, karena supaya lebih ringan. Nah, yang depan ukurannya lebih kecil, 26x225 kalau nggak salah. Kita rakit aja yuk. Dan di sini saya membuat ring khusus untuk female nut, karena sebelumnya memang hub ini tidak support female nut. Di sini saya menggunakan free wheel 18T. Sebelum dipasang kita kasih grease dulu di bagian drat sininya nih, supaya nanti lebih mudah masuknya. Sedikit aja, secolek, nggak usah banyak-banyak. Nah, udah segitu aja cukup, karena nanti kan dari sini ulirnya dia pasti akan menyebar. Oke, aman ya teman-teman. Jadi perkiraan bentuknya sudah mulai terlihat ya. Nah ini teman-teman, ini baru saya coba pasang stem dan mau coba pasang handlebar.
pasang BB panjangnya 127. Oke teman-teman, jadi ini forknya saya ganti pakai yang bengkok, karena fork yang kemarin sebelum ini pas dicek ada keretakan di bagian steer tube, sedikit sih retaknya, cuman nanti mau saya benerin lagi. Ternyata kemarin saya belum punya tensioner, ini buat di situ di as belakang. Pasang tensioner, rantai, dan juga pedal. Jadi nanti tinggal pasang rem. Ini nanti rencana mau pakai V-brake, jadi nanti pakai adaptor V-brake karena ini dudukannya 4 baut ya. Jadi nanti pakai adaptor lagi. Kalau depan juga V-brake sudah ada mountingnya. Lumayan nyaring. Udah selesai pemasangan rem, dan rem depan juga udah selesai, tinggal kampasnya aja. Ini kampasnya second sih, paling nanti saya buat lagi khusus buat trials. Kalau ini kan masih bawaan pabrikannya nih, jadi nanti bikin sendiri yang karetnya itu lebih bagus
dan lebih ngegrip ke velg yang udah di gerinda ini. Ini barusan saya buat kampas rem yang menggunakan karet poliuretan. Jadi dari kampas rem bekas terus dipapras. Oke, akhirnya selesai juga merakit sepeda ini. Semuanya sudah terpasang dan berfungsi dengan baik. Mungkin
Mungkin nanti tinggal test ride-nya aja gimana rasanya nih, karena down tube-nya ini cukup pendek, jadi rasanya itu mungkin lebih ringan untuk diangkat meskipun bobotnya lebih berat. Perkiraan adalah 11 kiloan. Mungkin nanti di video selanjutnya akan saya coba test ride. Dan untuk teman-teman semuanya, terima kasih banyak sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, dan komentarnya. Video selanjutnya ditunggu ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.